In thlirtu, duhdawttu u le nau, nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai si. Pathian thu tawiten thazaang la tlang sal dingah ka lo sawm ih, a net tiang in rak ngaisak dingah ka lo beisei si. Tuiṭum Pathian thu kan ruatkhawm ding Baibal cang ka rak hrilmi cu kan theih lar zetmi a si ih, cucu Tirhthlah bung 3 cang 1 in cang 10 karlak ih ta mi tampi in kan sim lo dan zawng lam deuh in thazaang lak kan tum ding si. Tirhthlah bung 3 cang 1 in cang 10 karlak ah hin kezengmi Piter le Johan in Jesuh Khrih hmin in an damternak thu kan hmu ih, himi Baibal bung cang hi voi tampi keimah khal in ka sermon ih, cuih si in Pathian hnaṭuantu, leitlun a hmun zakip ih rual le pi khal in himi Baibal bung cang parah ṭhum aw in an sermon ka ngai ṭheu ih, kan focus mi kha a tlangpi thu in kezengmi pa in damnak a co dan thu le damnak a conak thawi pehpar aw in, Pathian a sunlawih thangṭhatnak pawl kan ngai tam zet ih, amah lawngte cu himi Baibal bung cang karlak ah mizengpa a damnak ding hrang ih Pathian in a hmanmi Piter le Johan ih thu thawi pehpar awk hi sim a mal zet. Curuangah thupi hitin ka run tarlang ding ih, Pathian ih hmanmi si dingah ziangvek a ṭul ti kha tawiten kan ruatkhawm dingmi sisehla, asilen kan thu ah kan lut cih hngal ding. Tirhthlah bung 3 cang 1-nak ka siar ding ih, nikhat ah Piter le Johan cu thlacam tikcu zanlam nazi 3 ah biakinn ah an feh. A hmaisa bik ah Piter le Johan ih nunnak ih kan hmuhmi cu thlacam ngainami le thlacam nun neimi a si lo len an tidan kel tein zanlam ah thlacam tikcu tiah kan Baibal in sim ruangah nazi 3 ah biakinn an feh timi kan hmu. Israel mi pawl hin a tlangpi thu in nikhat ah voi thum thlacam caan an nei. A hmaisa bik ah cun zinglam ah a si, cule sun hnu ah a si sal in nazi 3 hrawng ah, culen zanlam ah tiin. Hitawkah Piter le Johan ih nun kan zoh a si len, himi hi an pumpak ih thlacam tikcu caan schedule an tuahmi a si maw, a si lo len Pathian hnaṭuantu le Pathian ih tirhthlah an si vekin, punghman in biakinn ih Pathian an pawlkom le an biak caan ti kha, fiang takin kan Baibal in in sim lo ve. Kan Baibal sungah kan hmuh theimi cu a tlangpi thu in voi thum, zing, tlailam le zan ah tiin thla an cam ṭheu ti lawng kan hmu ih, amah lawngte cu a fiang em em mi cu Piter le Johan hi Jesuh Khrih ih tirhthlah, mit rori kan Bawipa Jesuh Khrih hmutu an si ko nain an nunnak ah Pathian kutcak mangbangza anmah hmangin a langsuahnak ding hrangah Pathian ih hahio tlakin, Pathian ih it tlakin an nunnak ah a biakinn ngainatnak, thlacam ngainatnak, Pathian biakinn duhnak thuktak an nei ti hi kan hmu thei si. Curuangah taksa dan khalah boss pawl in zo pawl ha an hman ti si len an kiangkap ih um an hnaṭuantu pawl an hmang ṭheu. An theih dah lo mikhual an hmang ti a um dah lo. Cuih si in kawhhran sung khalah zo pawl ha hna ṭuan ṭheu kan ti si len, kawhhran ih hruaitu pawl siseh, kan zoh a si len, home cell ih hruaitu siseh, committee tin ih hruaitu pawl khi anmah le an tlin tawkin Pathian biakinn a nai ih, kawhhran a nai ih, Pathian a duhtu an rak si thluh. Curuang a pakhatnak ah Piter le Johan ih nunnak a si in kan zir theimi cu Pathian ih mi hman si ding hin kan pianthar lawng ha tawk lamlam lo, Pathian ih mi theih kan si lawng ha tawk lamlam lo, a biakinn ngainatu a si lo len thlacam nun a nei ih tikcu, caan hleice rori Pathian thawn pawlkom awknak ih caan a hmangmi kan si a ṭul. Cuvek minung leilung tlun kan san busy zet caan khalah Pathian thawn pawlkom awknak caan hleice a pe ih zingah maw, sunah maw, zanah maw, thinlung ngaingai Pathian a dawrtu ih nunnak ah Pathian cu a um men thei lo. Anmah le an dinhmun zawn zawn ah mangbangza in a phuangsuak ṭheu si. Hitawkah an thlacam nun, biakinn an ngainat nun, biakinn an thlah lonak nun hi tuisun ni ah Pathian fale pawl hin evangelist ropi taktak, pastor, Pathian mi hman taktak pawl an nun kan zoh ih Pathian in anmah hmangin a thil tuahmi pawl voi tampi cu kan dawh. Amah lawngte cu ziangtluk Pathian an duh, ziangtluk Pathian an ṭahhnawh, ziangtluk thlacam nun an nei, ziangtluk in an pum an pe aw timi hi voi tampi ahcun kan ruat dah lo. Hitawkah Peter le Johan hi Jesuh Khrih dungthluntu an si. Kannih cu kan mit rori in Jesuh kan hmu, midang hnakin kan cungcuang, kan hleice tiin thlahdah aw thei khal an si ko. An thlahdah aw lo rengreng, an daithlang lo rengreng si. Hitawkah punghman in thlacam tikcu ah zanlam nazi 3 ah biakinn an pan a si. Cumi cu Pathian in kanmah le zawn zawn kan umnak hmunhmun ah in hman theinak ding hrangah a thupi zetmi a si ti kha a pakhatnak ah kezengmi pa a damnak thu thawi pehpar aw in Peter le Johan ih nun ihsin kan zir thei si. Culen cang 2nak ah cutawk ih kotka mawi an timi ah suahkeh kezeng pa pakhat a rak um. A dinhmun hi a sia zet, suahkeh si rori in a zeng. A mit cu a caw lo, amah lawngte cu a zeng, a taksa a cang thei lo. Nitinte biakinn ih a fehtu pawl hnen ihsin tangka dil dingah cuih kotka ahcun an hei ret ṭheu. Mi ih ret cop maw, mi ih hruai cop si. A dinhmun hi ruah tikah a dawt um lo zet si. Pathian ih ruangah dam le cak in kan um, hna kan ṭuan thei, khua kan hmu, kan cangvai thei tla hi sum le pai zianghman ih lei thei lo Pathian ih zaangfahnak rori a si. Hi pa ih dinhmun le bo ah zoh tikah hin ziangtluk zaangfah za a va si so. Cang 3nak ah Peter le Johan an luh kha a hmuh tikah thil pakhatkhat pe dingah a dil hai. Peter le Johan hnenah khan thil pakhatkhat beisei nei in a dil. Culen cang 4nak ah ṭha tein an zohfel ih Peter in in hun zoh hnik tiah a ti. Ziangtal ka ngah pei maw tiah beisei zetin a zoh hai. A pahnihnak ah sim ka duhmi cu Peter le Johan hin hitawkah ṭha zetin mizengpa an zoh hliah. An hnenah thil pakhatkhat beiseinak a neitu mizengpa ih dinhmun le sinak hmufiang dingah kan men loin uluk takin ṭha takin an zoh hliah. Himi hi thil a thupi ngaingai. Voi tampi cu kan fehnak hmunah, kan tlannak hmunah, kan hnaṭuannak le Pathian hna kan ṭuannak le kan umnak hmunah Pathian hin in hman a duh ih kanmah hmangin hnaṭuan cangvaih a duh ih amah lawngte cu voi tampi cu kan busy tuk ruangah maw, asilole kan hmanhmawh tuk ruangah maw, Pathian in caan ṭha remcang tak mei a sunlawinak lansuahternak ih in hman a duh tikah khai caan remcang kha kan hmu thiam lo ṭheu. Kan hmanhmawh asilole khun kha thil dangdang uluk loin ṭha zet ih zoh ta loin kan caan, kan nun, kan tikcu a liam ṭheu. Peter le Johan cun anmah beiseinak thaw in thil a rak diltu mizengpa kha ṭha zetin, uluk zetin an zoh. Cumi hi a thupi zet si. Pathian in nitin kan nunnak ah, kan suk kan sohnak ah leilung tlun hrangah a sunlawinak langtertu dingah in hmang a duh ih voi hnih khat cu lenglam aw si loin kan sung ihsin Thlarau Thianghlim tla hin in tongthamnak kan thinlung ah hla zawng in maw, thusim dingin maw a nungmi a um ṭheu si. Cu Thlarau Thianghlim in pamnak theihthiam le Thlarau Thianghlim aw donsawn thiam tla hi Pathian fale hrangah a thupi ngaingai. Hitawkah Peter le Johan cun ṭha zetin mizengpa kha an zoh ih cuih an zohnak ihsin ziangtin an ti. Cang 6nak ah Peter cun tangka lo pek ding zianghman ka nei lo, asinain ka neihmi ka lo pe. Nazareth mi Jesuh hmin in tho awla feh aw, tiah a ti. Cule a vorhlam kut in a kai ih a vun dirh. Hmakhatte ah cupa ih ke le kebeu pawl cu an cak sal. Kan Pathian sunlawi sin ko seh. A pathumnak ah kan hmuh theimi cu Peter le Johan a si le Peter in hi pa bomnak dingah, damternak dingah sum le pai, fimnak, thiamnak, amai thil ti theinak parah ṭhum loin a thlah suaktu, a hmangtu Jesuh Khrih hmin rori in thu a pe i a kut a von dawh i cutin mangbangza rori in a kebeu pawl cu a pe awk cutco i direct rori in Pathian tidamnak hi kezengpa i taksa par nunnak ah a thleng hngal a si. Jesuh hmin i cangvaih, Jesuh hmin i thlacam, Jesuh hmin i tuah, Jesuh huham thil ti theinak par i ṭhum aw i thil tuah timi a thupi ngaingai. Hi Peter le Johan hin anmah i fimnak, thiamnak, an experience, an degree ka von ti ke maw, an dinhmun pakhat hman an rinsan lo. Kan neih sun, kan cahnak um sun, kan nunnak um sun, Nazareth Jesuh hmin in tho awla feh aw, tin thu an pek tikah mangbangza Pathian i kutcak thil ti theinak in hi kezengpa a damter a si. Pathian hna kan ṭuannak khalah hin a va thupi tak em, Jesuh hmin, Pathian hmin rinsan i cangvaih hi. Damlo thla kan cam tikah, harsatnak kan ton tikah, ralpa Satan thawn kan dovawk tikah, tukforhnak, thlemnak kan ton tikah, Jesuh hmin in ka lo dawi, Jesuh hmin in himi cu ka tuah lo ding, Jesuh hmin in himi cu ka dinpi ding ti Jesuh thuneihnak le cahnak parah ṭhum aw i kan tuah, kan cangvaih hi a thupi tuk lawmmam. Kan Bible sungah patum em em champion, Philistine champion kha tleirawl pate lo le nauhak pate David in a nehter riai e. Hi thuanthu hi Samuel bung 1nak bung 17 cang 41 in 54 karlak ah kan hmu i siar tikah a ngai nuam ngaingai. David cun Goliath a pan i Goliath in a rak zoh tikah a hmuhsuam a nautat tuk lawmmam. A von zoh fiang cu ai, nauhak tleirawl te sual a hmuhsuam tuk i hitawk ah ziang ti ding in so na rat, na sa ka lo can thluh ding i vate ka pe ding a ti. Asinain David hin a paitu a kilnak ah Pathian i lamhruainak le humhimnak pawl kha cingkeng ringring i, nang cu fei le nam thawn na ra, kei cu na hmuhsuam na nautatmi Israel i Pathian hmin in ka ra a si. Tuihsun ah ka lo that ding i na hngawng ka lo tan ding i na minung pawl khal hi ka kut sungah, kan kut sungah an thleng thluh ding a ti. Jesuh hmin in hitawk ah Pathian hmin in, Israel i Pathian hmin in cutin a von do tikah thuanthu kan theih vekin voi tam lungto den a ṭul lo, voi khat sai ah nehnak Pathian a pe a si. Curuangah kan nitin nunnak ah Pathian i kan thlennak cincin ah a fale pawl in hmannak dingah kanmah ah cahnak um lo. Minung cahnak si loin thil ti theinak khal si lo, ka thlarau sawn in na hlawhtling ding, tiah Bawipa in a rak ti. Curuangah milian in a lennak hngalpi hlah seh, micak in a cahnak uar hlah seh, keimah i theihnak le i theihthiamnak par lawnglawng ah uar seh, a ti vekin kan cahnak, kan fimnak, kan thiamnak hi mi nun thlengnak, mi damternak, mi runsuahnak ah tling lo. Asinain kan neihmi, kan hrampi, kan nunnak, kan cahnak, kan ziangkim i ziangkim Jesuh Khrih hmin in, Jesuh Khrih thil ti theinak parah ṭhum aw in, Jesuh Khrih cahnak la tahratin kan cangvai, kan ke kan kar a si len, ziangvek piahtana, ziangvek harsatnak, ziangvek thilrit khal amah thawn kan neh thluh thei si. Curuangah hitawk ah Pathian i mi hmanmi Peter le Johan i nunsin kan zir theimi cu Pathian mi theih an si lawng le Pathian hnaṭuantu an si lawng men si lo, tirhthlah an si men lawng si lo, thlacam nun an kai hnget i Pathian biakinn an pan fofo si. Bawipa in nangmah le zawn ah a lo hman na duh a si len, khuitawk kawhhran ah na um a si khal le na kawhhran biakinn ah diktakin khawm caan ah Pathian pan aw, home cell caan khalah Pathian pan awla a pawnlang men le a lenglam men i Pathian duhtu si lo, na nun taktak in Pathian duh aw. Bawipa Pathian in nangmah le zawn ah lo hman theinak tampi a nei. A pahnihnak ah Peter le Johan cun an tonnak, an fehnak hmun kip ah Pathian Thlarau Thianghlim a si lo len Pathian in caan ṭha a pekmi an zoh thiam a si. A thupi tuk. Kan fehnak le kan umnak kip ah Thuthang ṭha simnak ding caan Pathian in on maw? A so mi pakhat khat ka bawm theinak caan a um maw? Pathian ka sunlawih thangṭhat theinak caan a um maw tiin kan tonmi le kan theihmi thil pawl hi uluk takin thlarau lam hrangah Pathian in thil pakhatkhat in timtuahsakmi a nei maw ti hi Pathian ih aw, Pathian ih duhnak kan ngaithiam a thupi tuk. A pathumnak ahcun anmai cahnak, anmai fimnak, an status parah ṭhum aw loin Jesuh ih hmin an keng ih Jesuh ih thil ti theinak parah an ṭhum aw ih cumi hmangin an von cangvaih tikah hitawkah dam lo rori copcil in a dam ih Pathian in nasa takin a hmang ih an nunnak ah Pathian a sunglawi ih culen hitawkah runsuah in kezeng ih a napa hi a um ih a thuanthu kan siar peh vivo si len a lungawi tuk lawmmam ih biakinn sungah a lut ih zuang le khir in Pathian a thangṭhat. A hmutu pawl khan, "Ai, hi pa hi kotka mawi ih kutdawh pa kha si lo sawm," an ti, an mang a bang. Cuvekin na nunnak hmangin Bawipa khal a phuaksuak aw ding ih Pathian in na sinak tawktawk ah mi nun caktertu, mi nun runsuaktu ah a lo hmang ding a si. Khai thu thumte, thlacam dingah biakinn an feh. Cu lawng si loin ṭha zet in an dinhmun an hmuhmi parah an zoh. A netabik ah Jesuh hmin rori kengin Jesuh sunlawinak, Jesuh thuneihnak lawnglawng a rinsan le ruahsan in ke an kar tikah Pathian a cangvai si. Na nunnak khalah cu pawl cu hmang suak ve aw. Mangbangza Pathian ih kutcak na nunnak hmangin a lang ding a si. Pathian in a thlirtu nan zatein thar in lo thluasuah hram seh. Lungawi.